Mau dibohongi sampai kapan keturunan ranah Minang, darek rantau jo pasisia tu, gaek-gaek? Ah? Itu Istano Bosa Pagaruyuang nan ado kini tu, baru dicari lokasinyo, baru ditagakkan era Gubernur Harun Zen. Nyalanjutkannyo dek Gubernur Azwar Anas. Ndak bisa didutoi bukti-bukti sejarah tu, dunsanak. Ha? Sampai bilo? Nan kanai ota sampai bilo lo? Ka namuah manarimo kanai ota? Ha? Carito apo lo babuek? Replika. Replika zaman kejayaan kerajaan masa itu. Kerajaan apo, sanak? Ha? Cubolah mundur jauah-jauah agak saketek lai tu, ah. Sabalum Harun Zen manjadi gubernur tu, ah. Ha? Ado istilahnyo tu regen. Pagaruyuang ko sabagai regen. Ado lo kerajaan sultan nak bisa jadi regen dek Balando, sanak tu. Ha, jauah sabalum ado Gubernur Harun Zen tu mah, regen namo tu mah. Pagaruyuang nan ma nan sanak-sanak pasuan mambodoh-bodohi keturunan Minang tu, ha? Jan batea-tea jo. Nak tahu sanak realita? Ha? Khusus ambo posting realita sejarah, berbagai makna dari maknawi baso-baso tuo Minang. Uraian dari adat nan ampek, adab nan ampek, adat sabatang panjang. Ah, nan ambo kupas tu mah. Di channel YouTube Andi Khalifah Minang Onesiawi. Ha, di channel Andi Khalifah ABSSBK sabalumnyo ado lo tu mah. Tu nan pengen tahu sanak realita. Ayo mampun ampun caliak sanak lai ko, ha. Nan maota tega, nan kanai ota galak lo. Eh, antah lah lai, makonyo mereko nagari. Lah cubo, lah bi lupo caro nan gaek-gaek tu. Ha? Ndak ado nan jo pitih doh, sanak. Dari dulu urang baubek ko ndak ado nan jo pitih doh. Ah, masukilah dulu channel tu, tu mangarati sanak beko tu mah.